double headed siren, atau aku kasih logonya, nama mereknya double devil aja lah. udah aku kasih nama double devil. Tuh baca double devil. Oke, control. Pertama aku bikin bulat nih, tapi bulatnya pakai alat apa ya? Nah ini aku bikin bulat agak gede. Kalau aku lupa nih namanya, kalau ada yang tahu komen di bawah ya. Sirennya ini juga aku bikin bulat ya, ada dua. Jadi karena dua biar nanti buat plate-nya, maksudnya piringnya. Enggak lah, cuman buat ini aja. Alah. Ini terus aku bikin dua. Terus ada tahanannya ini. Tapi barusan ada 4 sih. Tapi tiba-tiba meletus. Maksudnya bukan meletus, meledak atau copot. Iya ya, copot. Kalau aku tahu tuh belinya dari kon ini. Oh my gosh, ini aku pasang pakai adapter ini ya. Ini control adapter, jadi puterannya aja gitu. Terus ini tiangnya. Dan bye bye.